Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyendeka kũthĩnĩkĩa thĩna mwingĩ wa kĩmaendeeo ũla wĩkumbĩlĩte wodi ya Ĩkombe, wĩvo thĩna wa kĩw'ũ, malelũ o vamwe na masivitalĩ. Ũkũlyo ũyũ nĩ kuma kwĩ MCA wa Ĩkombe, Frederick Kitetu, kavindanĩ kala ũkũneenanasya na ene nthĩ vala ũkũweta wodi yake na ĩla nĩ ya Ĩkombe ta ĩte lelũ ona ũmwe wa lami. O ĩngĩ, Kitetu nũkũweta kana ndovoi ĩla yĩ kĩsionĩ kĩĩ ta yavikie na kũvingwa kumana na mbĩlũ nene ya mũvea wa mwaki wa sitima ũla ĩtaĩtwe vala ene nthĩ methĩĩtwe mailasimĩka kũtũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi na kĩla kĩte kĩseo kwa ũima wa mwene nthĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mosau. Na mũnene wa kũtiilwa na ĩtina kĩmaendeeo nĩwĩkũmbĩlĩte wodi ya Ĩkombe Yatta kwa kĩlungu kĩasa. Kwĩanana na MCA Frederick Kitetu, wodi ya Ĩkombe sub-county ya Yatta noyo wodi ĩla ĩte lelũ ona ũmwe wĩ lami, maiweta ũkui ta wĩthaa wĩ mũito kumana na lelũ nthũku. Nĩlilikana nesa nyie, back 1994, ĩla naĩ sukulunĩ wa Masii. Imwana sya Masii ila syaumĩte kũndũ kũngĩ nĩsyatũnengie kĩvũthya. Na mookaa makatũkwatya ndaĩ, makatwĩa, "Suu kasũni latya ũng'ũ Yatta." Ĩla nĩnesie kwĩka study yakwa, nesie kwĩthĩa tũkwataw'a ndaĩ nĩkwĩthwa twĩ ĩtina kĩmaendeeo ta kũu kwitũ Yatta. Na yosisya Ĩkombe yĩĩ yakwa, tatata sisya, Yatta yĩĩ yakwa, it is only Ĩkombe vate na single inch ya lelũ wĩ lami. Sitũ siũtũlingi vaya Athi, ikatata ũtemwa na iketha syĩ nzeo, andũ makwa me Ĩkombe nĩmatethekaa, na ala aingĩ makũlasya ũvoo wa wĩa nĩmaandĩkwa vaya Athi. O ĩngĩ, Kitetu nũkũweta wodi ĩno ta yĩkũmbĩlĩtwe nĩ mwoo wa kĩw'ũ, ĩtina wa ndovoi ĩla yĩ kĩsionĩ kĩĩ kwĩtha yavingiwe kumana na mbĩlũ nene ya sitima ĩla ĩtaĩtwe ndovoi ĩno, vala ene nthĩ malasimĩkaa kũtũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi, na kĩla meweta ta ate kĩseo kwa ũima wa mwene nthĩ. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩtũthĩnĩtye kĩtawa kĩw'ũ. Nyie mwene nĩnaendie vandũ vetawa Tũlĩma vaya, vaya ũsĩnĩ. Nathi nakomana na amaitũ me na mang'oi mayuuta kĩw'ũ kya Athi vaya. Na namakũlya, "Kĩw'ũ kĩĩ kya ũmithya kana ĩ kya ũnyw'a?" Ĩ kya ũnyw'a. Nyie Kitetu naĩ natava kĩw'ũ kĩu nakĩkĩa sũvanĩ. Na nĩnakĩkĩa ĩla ngalĩnĩ yakwa. After 2 weeks, neewie ngalĩ yakwa ĩkĩnyunga ta ve mbĩa ĩkw'ĩĩe vo. Ĩla nĩnaendie ũsisya kĩw'ũ kĩu, naendie nakĩthya kĩ kĩũ ta mũu nakwĩtw'a. Ĩsu nĩ ũwau wa kyaũ wa cancer direct wa makwata. Ĩkombe twĩ naw'o Ĩkombe as we speak. Ĩla boo yĩ Ĩkombe nĩnatililwe sitima nĩ andũ ma Kenya Power nĩ mbĩlũ yĩ vau. Na nyie nĩkũlya atĩĩ, nyie yu Kembeti na bill ya 330, na MCA no mwĩsĩ mũsaala ũla twĩvawa ĩ, yo mbesa isu nyie nĩumya va nĩ kana ndikave kũĩva bill ĩla yĩ vaya? Yu ene nthĩ aya nĩmeenda mawalany'o kwĩkĩwa nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ aya nĩmatetheka kwa kũkwata ũthũkũmi mũseo wa silikalĩ ya kaũntĩ. Kũlya ũndũ tũtonya, boo ĩla yĩ vandũ vetawa Ĩkombe ĩtonya ũsenzwa kũtũmĩa sitima yambĩĩsya ũtũmĩa solar. Ĩno ndĩ na public toilet ya Kĩnatha. Ĩla ĩngĩ nĩweew'a ũvoo wa, ĩla ĩngĩ nĩweew'a kũla kũngĩ, nĩweew'a na Makutano ndĩ kyoo, Ĩkombe o nayo ndĩ na kyoo. Hey, vekwata nũndũ ĩ, andũ aa makwa, ila iveti sitũ, including kĩla kyakwa, na kĩkĩevu, yĩsĩ kĩsyaĩawa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau.